Kha, phung kaham. Miya o norok nuk khna kaisa Kathalia Moujani TTADC area Kalikhola Village Committee, Sonamura elaka, eba kheba Kathalia Mirza Rajapur 22 nong ADC tei Donpur Bidhan Sabha ni antargoto Kathalia block, Kathalia Moujani Kalikhola VC ni kaisa tragedy. Bahai khlaiwi CPIM bini 35 ta bosorni kalo odhyayo Tiprasani ha seknani tei Tiprasani hano ADC gothon wngmani pore segwi manliya wngphuru hwnkha kheno technically guraiwi nai Tiprasani hano segwi nai Tiprasani ADC ni yakni hano Rajya Sarkarni hostantor khainai, Rajya Sarkarni bisingtwi nai a hano yapharwi a hano ereng ereng khiklai toniwi nai Tiprasarno a hao kaphik riya eba kheba a hano dokhol khainani sujuk riya khainai kubuni dophano guraiwi rwmani kaisa dolil. Miya phoro kaisa nukha, norok nukha na tini teibo kaham khe ang phunuknani chesta khaino. CPIM 2012 ni 18 tarik January. Tak January mas phainai tei koyek din pore 18 tarik January o borom gwnang Ranjit Debbarma CM, Radha Charan Debbarma tei aroni EM Parikshit Debbarma song tong, ar Parikshit Murasing song tong phuru. Bahai khlainai borok obo khaika. Aboni dolil ang norokno tak phunuknai. Obo kaham khe pa bo kisa naidi. Ang tei kisa lighting rwano. Yang de pa. Bas. Obo naidi. Obo kaham khe naidi. Hingkhe obo ani Facebook page o, o je live khaimani tola o no post bo khaijak tongo. Tripura Tribal Area Autonomous District Council Office of the Principal Officer LRS Khumulwng ni netritwe soi khaikha, LRS ni Principal Officer D Debbarma, TCS officer, Principal Officer. ADC ni jaga no kintu TUJS rok andolon khaiwi ADC gothon khaimani pore 1984 sonni pore Sixth Schedule ain motabek ADC ni hano tei kubuni dopharok, wanjwirok othoba rajya sarkar ADC ni hano ADC ni onumoti sara ADC ni Land Allotment Committee, ADC ni Chairman, CEM, tei ADC o je prosasono tongnai, tei ADC ni local ni netritwo chairman, borni sara kintu ADC ni jagano, Kungthaibar ni jagano tei rajya sarkar wngthok, kubuni dopharokno bagwi maya ba rajya sarkar hanai maya. Kintu ADC naikha hwnkhe kintu rwi mano, kintu oro tam khaikha, jehetu rajya sarkar o aphro bam amol o bam sason choloi tongo, hinkhe 84 son ADC gothon wngma pore to haino jaga bagwi maliya, hinkhe tak bam amol o tam khaikha, rajyoni bam netritwni isara bai, melar matni isara bai, Radha Babu song gari kawi nai, wayang chokjagwi nai, chuak brandi nunglai nai, i obo soi khaikha. Iko Mister D Debbarma no, Mister D Debbarma no soi khairika. Bwswk jaga nakha, naidi, mokol chikhagwi naibai de, 50.13 acre, tei kaisa khe 39.31 acre. Plot number, sorry, plot number 404, tei kaisa khe plot number 1503, khotiyan number 48, Kathalia Mouza. Hinkhe tabuk approved khairika, saboni favor o Suitable Industries Unit, Kathalia Mouza. In Suitable Industries Unit, industry khulokna hinwi nai a jagano, ADC ni jagano rajya sarkarno nakha. Tabuk ani torko khe mosi. Jodi industry khuloknani hwnkha khe ADC ni industry department tongo, ADC ni industry department no aro jehetu rajya sarkar bo CPM, ADC o bo CPM, abo rajya bai ADC to mile mise samung khaio, পাহাড়ি বাঙালি ভাই ভাই মিলেমিশে থাকতে চাই, বিয়া করলে ক্ষতি নাই। Rajyo bo CPM, ei ADC bo CPM. Kintu tam khaika ADC o toniya karini general o rohorkha, ADC o industry, ADC bisingtwi ni industry khaitong hinwi rwliya. Kintu rajyo sorkar bo industry oro khaiya. Rajyo sorkar bo tabuk 2012 ni tabuk bwswk wngkha, komse kom 14-15 bosor wng thangkha. 15 bosoro aro thangwi naikha, kuno namo nisan bahai porjonto kwrwi aro industry ni. Ar sobche mojar bepar wngkha, a jagani local borok no tamo hinwi aroni chairman aphuru soina thangwi swngmala college khuluknai hinwi soina phu. ADC ni hano general no ba state government no amtwi khe gurai rohorkha hinwi sai se maya. Tei kaisa mojar bepar wngkha a gana gini jotto wansa kami. ADC phano wansa kami tong gana gini ekdom reke baijak. Mane a hataio khangrai bai se kawi nai gerepnani, mane ekdom tiyar obo hai. Hingkhe direct to bagwi maliya bwle. Hingkhe Tiprasa hingkha khe tabuk rubber kaina thangkha khe omo sorkarni reserve hinwi nai aro ma kaliya, ma tongliya. Ar kubuni dophano hingkhe naisingri tongwi si pura kakherepna bagwi nai. Hingkhe omo hai khainai guri rinai CPIM rok ha sekka. Mane ADC gothon wngya ko swkang to Congress nini Langoljar Jomitar hinwi Sochindra Lal Sinha tei nini ei tamswk amung Sukhumoi Sengupta ni amolo Congress bo to Langoljar Jomitar hinwi Tiprasa ni jaga sekka, Dumbur ban khaika, Rajmala sokha, levy tax naka, ei bohut bokkor sokkor, bohut itihas Tiprasa no khwilaimani. Amoni pore CPIM phai phiyokha, কৃষক তুমি বেনামি জমি দখল করো, চাষ করো। Ahai hinwi teisa segokha, উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে, Bangladesh ni thuluk rok bai rwkhlai rohorjaknai Hindu wanjwi rokno susto bhabe punorbason rinai, Tiprasa ni jaga rokno baksidi hinwi nai, Tiprasa bujiya sujiya rokno ration card, umuk card, hai card, bura bata rwnai hinwi nai, gari mangna karwi nai, chirik rwkha, amtwi khani Tiprasa ni jaga kosok rwbaikha. Aboni pore ADC manman pore borok santi kwrwi ADC ni jaga no bahai khe seknani. Tak BJP bo same samung no khai tongo. Joto national party mane kungklok bai twi doljak dol mane obono samung boroni hai se din rat. Tiprasa no sosta koi ekta manwi rini bande di, je neta neta rok no kisa misa rang cha rwdi, tongthok rwdi. Tongo baksa seat ni kobor, post ni kobor, rang ni kobor, tender ni kobor. Chini Tiprasa rok tak tamo wngkha ba? Ang sudu abono saya Tipra Motha bo tongnai. Sudu tender ni kobor, rang bahai khe ajilainai. Sudu rang ni kobor, sudu pod post ni kobor, bahai khe tei khoroksa no hamya sawi khiklai lai manai. Tension bono bokhorogo sob somoi no. Amtwi borok rok jati ni bagwi nai samung tangwi maya. Amtwi borok rok kundin jati ni bagwi wa wansokya, amtwi borok ni thike hus tongdi, sabdan tongdi. Amtwi borok ni background no bo thangwi naidi hai khe. Tam khlai. Ya tabuk mojar bisoi kai konai di abo dolil, rajya sorkar no dolil rwphiukha. Hingke dolil makha rajya sorkar tabuk. Eko naidi. Tripura সরকারের পক্ষে শিল্প ও বাণিজ্য বিভাগ কর্তৃক রক্ষিত। Tabuk khe borok ni thangkha do. Hingke tabuk borok ni ichha moto tabuk khaimaka. Tiprasa no jaga riliya. Hingke tabuk English bai borok tongo. English bai bo tongo, English bai bo phunuknai. English bai bo tongo. Jai hok, English bai biyang thangkha tak phunuknai. Hingke abo hai khainai. Eko English bai. English bai naidi eko. Hingke, on behalf of the Department of Industries and Commerce in the Government of Tripura Special Economic Zone. 12-13 bosor wng thangkha. Special Economic Zone. Special Economic Zone, special 10 no danani zone. Obo hai ekta poribesh tei porikolponani madhyome no CPM wngthung, Congress wngthung, din rat buddhi chaloklaio, BJP wngthung, Tiprasa neta rokno iro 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 podlo phunugwi toni di, walai ridi, seklai ridi, bulai ridi, para o hwnkhe ration card, rega card, abono twi rajniti thwngdi. Rega bai para nongkhar rakliya, BJP ma khaisinai, CPM ma khaisinai toni di, village council nirbachon khaiya khe sring sring khe tongdi. Amtwi bisingo sujugo hwnkha khe Tiprasa no baidho khainai, boni loge twlangwi nai, a tola o tongwi nai jaga sekdi. Tiprasa ni jaga segwi nai ses khaidi, sorbonas khaidi, itihas sokomor di. Obo wngkha BJP, Congress, CPM ni choritro, obo wngkha kung kolok rokni bisingtwi twiduljak je kuno dol ni choritro. Ar aro Tiprasa rok baksa sikari murok hai khe palaijagwi bo thangnai si. Ye tabuk obo hai khlaino sara Tripura rajyo teibo tongwi mano dolil. Obono kari di. Tender rang chalaina no simi bokhorok ta mihim di. Oborno kari di norok. O bono candidate rwlailiya, bono nalai sinai hinwi nai, bono hamya sawi nai, bono dalar sainai kisa, bono durnam khailai gana. Amtwiyo bokhorok ta gamai di, amtwiyo bokhorok gamai di, dophano hamjak kha hwnkhe. O boro party o thangwi nai sujug manlai sinai, abono simi norok bokhorok ta mihim di, obono bokhorok mihim di. Obo se asol, oboni bagwi se chwng khainani dorkar. Hwnkhe jak tabuk obo hai khlaino tei kaisa khobor mankha Sabrum elaka o. Maharaja Bubagra bai salai kha chwng. Sabrum elaka o hwnkhe khe oro to 89 ekor, 270 kani si Kathalia moujani under o Kalikhola o. Sabrum o hwnkhe pasi 500 ekor. Pasi 500 ekor abo ang download khaimaya wng tongkha. Naharkha soft copy. Orthat 1500 kani, 1500 kani i jagarokno kintu tabuk ADC sorkar ichha khaikha hwnkhe, jehetu ADC ni nijoswo jaga, nijoswo jagano ADC borokno industry khulok di, hai khulok di, irai khulok di hinwi rwkha. Borok tabuk khailiya, khiklai tonikha. I jagarokno ADC prosason tori gori khlainai, ani mote hinkha khe order cancel khainai, bortoman prosason kintu order cancel khai mano. Order jehetu chwng Tiprasani dorodi sorkar, Tiprasani hamjaknai sorkar, bono dori gori order cancel khainai, ani mote hinkhe ADC orno hostokhep khaina dorkar. Tei Tiprasarok bo joto pal khainai oboni birudde thangna dorkar, tei obo Tiprasarokno o jaga kiphilwi rwkha hwnkhe chanai. Othoba Tiprasani sarthe kisu jaga arni o soi soi implement khaina nangnai. ADC ni bising tei abo rajya sorkar ni bising tei ADC ni jaga, ADC ni khaitong, ADC ni industry department, ADC ni educational department no samung tangthong. Tei aswk jaga kwbangma abo bagwi rwthwng. 271 kani ki industry ni bagwi nangnai. Khusu khulokjakya 12, 13, 14, 15 bosor wng thangkha. Obo hai khlainai Tiprasarokni jagano lutpat khainani blueprint khlaiwi tongo. Hinkhe aboni bagwino tini Tiprasani bagwi je soi soi samung tangnai bahai leader rokno, jemon Sajra song haino lama kasui bo ano bum khitaro Delhi thangphuru hwnkha khe ano bodnam khainani chesta khaio. Ang hai borokno tola khiklai rwnani chesta khaio. Maharaja hai borokno din rat sal hamya khlainani chesta khaio. Tipra Motha ADC o tongmani fund crisis khairinai, borno fund delay khairinai, fund riya khainai, samung tang riya khainai, borno borok teisa hamya sanani omo hai poder por chokranto khaio. O chokrantoni pisone ektano karon Tiprasani manthai sokthaino kasomani loge loge Tiprasani hano ungklok twi chura pothe prosasonno bebohar khainai seknani. Kintu tak Tipra Motha ADC o tongma bagwi, Bubagra tongma bagwi o hano segwi maya wng tongkha. 2000 sono bo IPFT tongphuru o hano segwi maya. Aboni bagwino IPFT sorkarno swbainani chokranto khaikha. Tongwi mano Tipra Motha bo onek borok. Tiprasano durbol khaina bagwi seat ni lube, rang ni lube, baphrung bathrung wngnai, nijeni dol no, o dolo tongwi no, dol no hamya sawi nai, nosto khainani chokranto khainai. Sabdan kintu abo hai rwng theke. Tabuk Maharaja bai abo salaikha, Maharaja bisi sal dwgya, obo pura clear wngmani pore clear picture phainai. Oboni pore Maharaja khud Kalikhola o thangnai. Tei abo hai je je jaga tongmani norok bo rutuk di kari di, abo hai jaga o thangnai. Tei obo ADC prosason cancel ma khlainai ebong khainai. Maharaja kok rwkha, Maharaja bai salaikha, khainai, cancel khainai. Tei o jaga no further hoi Tiprasa rokno baknai, Tiprasa rokno bak khe better wngnai. Joto dokhol khai rinai, Tiprasani jaga Tiprasano kiphilwi rikhe chanai, tei bad baki kisu jaga jodi banchaikha khe ADC arni o development tei unnayanmulok kaj khaikha hinkhe chanai. Jodi o ADC ni thani rang kwrwi rajya sarkar rohoya, even tak rega ni samung cholma porjonto tabuk rang stop khainani bagwi nai borok blueprint toiri khaijagwi se. Mane joto dik diyano Tiprasarno dongso khainani, ses khainani, dongso jogbo lila cholwi tongo. Opor dige bodnam khainai, weak khainai, thansa swbainani chesta cholwi tongo. Sutrang sabdan, ar ang to bathakya, hoito kuno din ani gari attack wngwi mano, kuno din ano bo sajra hai khe togwi mano, hoito aro bwtharwi phano mano. Hingkhe aro bisingo Tiprasa rok buji di, khachi di, wansok di, bujiya khe bang hai borok lama o swi hai kwlai thwiyano. Bui bai bwtharjagwi lama o swi hai kwlai thwiyano. Tiprasa ni bagwi khoroksa kok sanai borok kwmawi thangano, bubagra hai borok salsa dol kwrwi wng thangano, Tiprasa ni bagwi khorang tisanai kwrwi wngano, Tiprasa bujak phro, romphrekjak phro, tokjak phro, Tiprasa ni ha sekjak phro, ekhregwi karinai kwrwi wngano. Kuno ek neta no norok hoito je borok sudu pod ni lub, rang ni lub, kuno kok saimaya, mala wngkha akhuagwi tongnai, buini khitong khitong himnai, kubuni dopha rokni gulami khainai, omo hai borok rokno norok hoito ba thangnai 70 bosoro norok sujuk rwkha maximum time no. A borok rok sujuk manainai, chuwak mangso nunglainai, chang kolainai, bwtharjaklainai, rape khaijaklainai, aphuru khe mala wngkha akhuaklai nailainai, broiler masa totra rajak hwnkhe tei masa mala wngkha kok porjonto pungna rwngya khe nailai tongma hai. Nailai kwmawi komorwi thangbaino. Abo to norokni choice, norokni bepar. Kintu ang le lorai khainai, ang choba khainai. Hingkhe Agartala ni simi Delhi himwi thangkha. A Delhi himwi thangmani abo borok kok ya khoisi. Teibo kotor samung khainai. Nangkhe Churaibari kasonai sudu bubagrani nirdesh, adesh tei bini suggestion simi se kisa naisingwi tongo. Karon okra borokni koknobo mullo maro. Bubagrani koknobo mullo maro. Kintu Tiprasani jatini bagwi nai ekdin na ekdin to upai kwrwi khe ma khainai se. Khainani bagwi tiyar tongo. Ar jara ungklogo asugwi sudu hamya sanai, bengainai, threatening khainai, amtwi borokno lukurok sinna nango. Pant khugwinai langta khe rwkphari tangna nangnai se para para phai khe. Amoni bara tei saglak si. Hambai.